No kuj yog ib hnub tshiab thiab na, yog no ces kuv cov me nyuam xeeb ntxwv lawv kuj yog hais tias taib thian na, vian thian hnub hmo npus xooj hwv na yom, npus, tsis yog, npus xooj hwv los yog ວັນຄູສາກົນ na yom, ວັນຄູສາກົນ ces kuj yog npus xooj hwv, npus xooj hwv na yom. Xyoo no puas muaj npus xooj hwv na Nab Hom? Tsis tau txog los txog na. Ces npus xooj hwv na, hod lawm as, pais kais lawm as. ວັນທີ 7 kom xooj hwv thiab mas. Ces no yog kuv tus ເທບທິດາ na, tab tom taib thian vian thian na yom, vian thian, ເທບທິດາ, ເທບທິດາ los yog ນ້ອງດາ. Twb nqa me nyuam lawm na ລູກ. ນ້ອງດາ na, ເທບທິດາ. Muab tso, muab tej huj tso hauv YouTube xwb na, ນ້ອງເທບທິດາ thiab. No ces yog tus Aib Keej na, tus hlob kuv tus ເທບທິດາ na, ເທບທິດາ thiab. Tub nyab tus ob tug me nyuam na no na, ob tug xeeb ntxwv, kuv ob tug xeeb ntxwv na yom. ເທບທິດາ thiab ໄຊຍະກອນ, Aib Keej na yom, ນ້ອງດາ los ເທບທິດາ. Muab tso hauv YouTube tseg na cov huj no na. Thaum nkawd me nkawd kuj taib thian vian thian thiab no na. Yog hnub ວັນທີ 7 lub 10 hlis ntuj xyoo 2015 na. Cov me nyuam vian thian no na. ພໍດີ ວັນຄູສາກົນ thiab ho yog ວັນ npus xooj hwv ສາສະໜາພຸດ ຂອງ nyob rau teb chaws Los Tsuas xwb. No ces tag no cov me nyuam, kuv tus ntxhais hlob tus vauv hlob cov me nyuam thiab tub nyab cov me nyuam na. ນ້ອງເກັ່ງ ນ້ອງດາ ຈື່ເນັງ ນ້ຳຫອມ ແລ້ວກໍ ອ້າຍກາ ນ້ອງກາ ຍາວເຫົາ ເທຍ.